kolejny cudny fiński poranek na łonie natury. Kamratów, uwędzonych w saunie w oparach fińskiego białego wina, budzi rzeźka bryza jeziora i świergot robactwa, które czyha nieopodal, aby tylko wejść do namiotu. No halo, panowie, pobudka, ileż mam tu nad wami latać? Czas na poranną kuwetę. Jedni szorują zęby, inni smarują łańcuch. Igo, masz moment? No? Masz moment? Zakręciłbyś mi kołem, bo kurwa trochę będę się z tym pierdolił jednak. Dobra. Weź mi tam kółkiem mi tylko pokręci. O ty skurwysynach nie obrazuj. Kurwa, jebane komary. Dobra, dzięki. Będzie pięknie, nasmarowane. Kanapki z dżemem zjedzone, kawusia wypita. Zatem ruszamy w drogę, bo w tym tempie to nas noc polarna zastanie. Y'all ready for this? Crank it up. Juwenin Koski. Cokolwiek to znaczy. TED to nie tylko trasy, ale także ciekawe punkty na mapie. Idziemy po szutrach i nagle krysówka na tecie. Spadłem, to idziemy. Leszek, tylko nie spadnij. Kompanii spędzają nawet 10 godzin dziennie w siodle. To też regularne przerwy to podstawa ich marnej egzystencji. Sytuacja jest następująca. Dojechaliśmy na jakieś fińskie zadupie. Lokalny pan powiedział nam, że mamy tu nawet wodę pitną. Ludzie są mega mili i przyjaźni. Będzie kaweczka się robiła. Tu jest woda, jakaś chatka, jakiś strumyczek. Dojechaliśmy tutaj. Ile myśmy przejechali dzisiaj? Ze stówkę? Nie wiem. Ile? Stówka już? Praktycznie sam shooter. Coś pięknego. A tam prowy. A tu Leszek. A tu Wojtek. A tu ja. Nic tak nie podnosi morale jak świeżo zagotowana kawa przegryziona parówą z kepuczem. TED meandruje majestatycznie po całej Finlandii. To też, kierując się na północ, od czasu do czasu nasza kompania przeskakuje z jednej nitki na drugą. Jest to okazja, aby uzupełnić zapasy paliwa, wody oraz paszy. Przemierzając dalekie pustkowia, człowiek zaczyna bardziej doceniać chwilowe uroki cywilizacji, jak kibel na stacji czy zimny Red Bull w sklepie. Jesteśmy mniej więcej w połowie drogi między Helsinki a Rovaniemi w środkowej Finlandii. Kraj ten ma ponad 180 000 jezior
Jest tu nawet jezioro, które kształtem przypomina samą Finlandię. Koniec przerwy. Na koń, panowie. Y'all ready for this? Crank it up. Po 4 dniach melancholijnej jazdy i 2000 pokonanych kilometrów, po naszych bohaterach widać pierwsze symptomy zmęczenia i tęsknoty za kobietą. Back roads booming, yeah. Engine running, night Prom. is young. Sytuacja jest następująca. Dojechaliśmy do jakiegoś promu. O kurwa. It's the number where you can But we only one Za time. 5 minut. Ah, you 5 go. minut. Where you from? Poland. Poland. Yeah. You stay in here or you go in Well, we are going right now. That is aiming for Rovaniemi, but we are going further north to North Cap, Lofoten, and it's all over. long trip? Yeah, it Nice, is. safe trip. You too. Thank you. Kompania zmotoryzowana dotarła nad Oulujärvi, 5. co do wielkości jezioro w Finlandii. Drużyna ma mały problem. Motocykle jadą już na oparach, a lokalsi mówią, że kolejna stacja dopiero za 60 kilometrów. Najbliższa stacja jest za 6 km, albo się cofniemy o 30. I zaczynało już się prawdziwe zadupia. A to my chyba teraz na tecie już jesteśmy. No? To będzie tet, czy to jest mój kawałek? Bo już nie wiem, kurde. Dead. Znaczy chyba. Jak to mówią, jak ktoś ma pecha, to i palca w dupie złamie. Tu mamy pierwszego kapcia tego wyjazdu. Kurwa, ale komary. Masz te kołki? Nie wiem, czy kołka, czy śrubę wkręcić. Śrubę w razie wkręcę. Zobaczymy. No to próbuj, nie wiem. Ten, Wojt, Jak coś, jak dojedziemy do trzymaj stacji. palce. Jak tam się wdupcyło, kurwa? Jakby nic nie było, nie? Ale nie wiem, Ja ale, kurwa, pierdol. Drugiego łosia w jeden dzień widziałem, więc... Ale lata tych kurest. Ja pierdolę. Mówili, że to tyle komarów, kurwa, w lato. Szybko, Leszek, bo mnie zjedzą. Nie, ja spierdalam. Biorę tego fukacza i się fukam, kurwa. Patrzę, co to kurwa jest. Kurwa, chujowe to jest do smarowania. Leszek, kurwa. Najdroższe mu już będzie dobre, kurwa. Fuj, jebie to. Dobra, potrzebuję śrubokręta, kurwa. No to przez kompresor to nie działa. Nie, czekaj, działa, dobra. Kurwa, myślałem, że łoś. Naprawdę jest jakiś łoś w pobliżu. Dzisiaj już widzieliśmy 2 łosie. Takie dwa razy większe niż koń. Nie w takim razie jeszcze kurwa traktują nas jak kurwa normalnie obiad. Udało się. Trzeba teraz znaleźć miejsce do spania. Y'all ready for this? Crank it up. Crank it up.
drużyna znalazła po drodze camping w miejscowości o swojsko brzmiącej nazwie Puolanka. No, więc taka lekcja dla wszystkich podróżników motocyklowych. Otóż w Skandynawii generalnie, jak jedziecie w kilka osób, to namiociki mogą być droższe niż kabinka. W trójkę 20 eurasów od łeba, czyli 60 euro, a za kabinkę zapłacimy 50 euro. No to prosto. A i w kabinie jest ogrzewanie, lodówka, prąd i wszystko, więc raczej chyba dobry deal. Polanka Camping w Finlandii, 250 km chyba przed Rovaniemi. No kurde, syny tu też latają. Puola to po fińsku Polska, a Puolanka to światowa stolica pesymizmu. Przypadek? Nie sądzę. Leniwy, fiński poranek. Kamraci toczą się niesfornie ku najbliższej stacji benzynowej, aby napełnić baki i żołądki, zanim ponownie skręcą w dzicz. Jesteśmy jakieś 200 km przed Rovaniemi na Neste. Stacje już się zaczynają robić rzadkie. W tych stacjach są bufety. Generalnie od 10 można tutaj zjeść normalny obiad. Więc jest całkiem spoko. Ale uwaga, uwaga. To jest to, co na północy można kupić. Czyli tak, mamy do wyboru mięso z konia, z renifera i z łosia. Więc trzeba będzie wziąć sobie. Stacja benzynowa w Finlandii to jest generalnie centrum życia, z tego co widać. Można tu kupić sprzęt, wędki, konserwy. O, kuksy są znowu, jak chciałem. O, tu masz fajne. Noże. Ale noże to będzie też później, będą takie rzeczy chyba. Do ryb, łowienia. Co tu jeszcze mamy? Konserwy, zagryzki. Zajebiste rzeczy. Co? Taka większa pizza. z kością. O kurwa, pokaż, fajne. 50 euro. No to na pewno jest chińskie, bo to pewnie jest takie tutejsze, nie? No jak chcesz, to wiesz, dla takiej pan... Dwie stówki na kawałek. A jecie coś, kawa jakaś czy coś? Kurwa, nie ma naklejek, tam jest naklejka, trzeba sobie naklejkę fińską już przykleić. Jakąś ładną. Oj, kanapeczkę możemy przyjąć. Taką normalną. Jest czekolada, kawa O, patrz, ja sobie śniadankę zjem. Kanapkę z łososiem. A, no i oczywiście burgery. Tak, kaweczka, kanapeczka. It's green and this is milk. Śniadanko może i skromne, ale za to nie najtańsze. Jedziemy dalej. Kierunek Rovaniemi i koło podbiegunowe. Y'all ready for this? Crank it up. Ekipa, gnając co sił w kierunku Trakatet, zauważa charakterystyczny znak chłopa z brodą w majtach z mchu, który dzierży dumnie maczugę. Witamy w Laponii, największej i najdzikszej części Finlandii. Koniec gadania. Lecimy cetem do Świętego Mikołaja.
Po niemal 3 dniach tułaczki po lasach i szutrach Finlandii w towarzystwie łosi, reniferów i chmar komarów nasi motopodróżnicy osiągnęli kolejny cel tej wyprawy. Dotarli do wioski świętego Mikołaja w Rovaniemi, sprawdzić, czy Mikołaj to tylko legenda, czy jednak faktycznie istnieje. Wioska Świętego Mikołaja. Jesteśmy na kole podbiegunowym 6633. Santa Claus Village, Rovaniemi. Jesteśmy w sklepie Świętego Mikołaja. Można kupić pamiątki. Ja sobie wybrałem 2 koszulki. Stąd wysyłane są prezenty na cały świat. Tutaj trzeba przyjść do Mikołaja na kolanko, można mu powiedzieć, co się chce i wtedy to przychodzi. Przyjechałem tu dlatego, że od dzieciństwa tu nam mówią, że Święty Mikołaj istnieje, a czy tak naprawdę istnieje, to gdzie jest? No, więc Mikołajowi 10 euro zapłacić. pójdę, zobaczę, zrobię, bo to warto. Więc jeśli warto, pewnie, że warto. Dzisiaj się chcę sam przekonać, czy Święty Mikołaj istnieje, czy to jest prawda. 40 lat na to czekałem. Każdy mówi, bądź grzeczny, bo Mikołaj nie przyjdzie. No to zobaczymy, czy ten Mikołaj faktycznie jest. Leszek idzie sprawdzić, czy Mikołaj faktycznie istnieje. Tamty, masz tamty. A jednak. A więc Święty Mikołaj naprawdę istnieje.